IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakaamo ni Ms. Ferres Pisio, Manipod iti City Social Welfare Development Office wenno CSWDO dito siyudad Tilawag nga adda iti foster system ang mabali na pagbasaran dagiti agasawa akayat na iti agadaptar itubing. Sigun ken kuana daytoy a programa ket nang rugi iti tawen 2022 kalpasan ana ipan iti National Authority for Child Care ti jurisdiction ti panakadaptar itubing. Kinunana at trabaho ti CSWDO ti mga assess kadagiti agasawa no umdas ti kapasidad datap no may palubos ti panagadaptar da. No makita daw financially capable digiti aplikante ket mabalinda pay ang mairaman iti subsidya ang mausar iti nasaya at panagpadakkel itubing. Actually, Mr. Chair, we have 5 licensed foster parents at present, and 3 of these licensed foster parents are receiving subsidy from the National Alternative for Child Care. Pag disabled yung bata po, no, they're under foster care po, they are giving them 10,000. Baro lang namin nga custody department dito, sir, that is from the DSWD, na separate na po siya sa NACC na po siya. Oh, so it's a separate department na po, yung Mr. ito yan tayo, CSWD, da kay lata ti magsipsipaw ito. Dakam ti license nga social worker po nga nag-assess the adoption, since adoption is no longer with the judiciary po, at kami po rin yung nag-assess ng mga foster licensed parents. Inayon na nga da iti inem a licensed foster children anay paiman kadigiti 5 a licensed foster families ket 2 kadigitoy ket persons with disability wenno PWD ang nakaawat iti 10,000 a pisos tunggal maysa manipod iti NACC. Sigun ken ni Respisio agtultuloy met ti monitoring iti panakaadaptar tapno maipasigurado ang maipaay ti umno a panang taripato ken panagusat iti tulong pinansyal. Adda ti inem nga foster children tayo adda da iti 5 nga foster licensed foster families po. 2 of them are person with disabilities and they are receiving 10,000 each from the NACC po. Tapos na kay met lang monitor no ustumet lang ti treatment da ken ustumet lang ti kwarta ti papapananda. Yes, Mr. Chair, kasi agit-ited kami met iti feedback report from them para renew met J license da kasi yung licensed foster parents po natin is renewable po siya. Kabayatan na at dapay 5 nga ubing ang nakasagana iti panakadaptar digitoy ket na abuso wenno pinanawan digiti naganak ket 2 kadigitoy ket manamnama amadaptar inton Mayo 28 bayat adagiti daduma ket dapay iti proseso ti pinang-assess da. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.